Hi kids, how are you? Yesterday it was Guru Purnima and मैंने आप सबके मैसेजेस देखे. Thank you so much. मैं सबको पर्सनली तो थैंक्स नहीं बोल पाया. Okay. Once again thanks a lot. एंड चलो आज का सेशन ट्रिगोनोमेट्री में आगे बढ़ाते हैं. अब ये वाला सेशन जो है अभी जो मैं आज आपको ये दो वीडियो शायद मैं आपको भेज रहा हूँ. ओके, ये दोनों वीडियो में बहुत अच्छे से देखना है इसको. और ऐसा नहीं जितना आपको मैं साथ साथ में आपको इक्वेशंस डिराइव कर रहा हूँ ना, आइडेंटिटीज डिराइव कर रहा हूँ ट्रिगोनोमेट्रिकल. so you are requested to मतलब understand it first thing. That is the first मतलब most required thing. Okay, now after understanding try to derive the way I am deriving right now. Okay, uh, these three are very मतलब important trigonometric identities. Okay, you just don't have to remember them. Okay, how I am deriving, see that beautiful process. Okay, चलो तो अपने शुरू करते हैं. ठीक है. See kids, मेरा triangle है. Okay, now in this triangle this is our base, this is our perpendicular, and this is our hypotenuse. Okay, say for example somewhere here it is theta. Okay, theta is just for the angle. You can say any angle, x, y, theta, alpha, beta, anything, right? Okay, now here you can see that if I take sine theta, okay, tell me what is sine theta? My sine theta will be what? Perpendicular upon hypotenuse. And what is cos theta? Okay, so cos theta is base upon hypotenuse. अब ये तो सबको पता है, बराबर है. Now, if sine theta is perpendicular upon hypotenuse, then what is the perpendicular? Yes, perpendicular will be what? From this, I can say that my perpendicular is what? H sine theta. And from this, I can say that my base is what? H cos theta. Okay. Now, right angle triangle के लिए पाइथागोरस अंकल ने क्या कहा था बताओ? Okay. चलो, Pythagoras uncle said in any right angle triangle, okay, Pythagoras theorem is p square plus b square is equal to what? H square, right? Okay, now p, what is p? H sine theta. Can I write down h square sine square theta plus b के बदले में क्या आएगा? Instead of b I will write h cos theta. So h square cos square theta is equal to h square. Okay, kids, कुछ common दिख रहा है? Right? Yes, yes. क्या common ले लूं मैं? Can I take h square common? Okay, तो क्या रहेगा? Sin square theta plus cos square theta is equal to 1. Okay, that is my first identity. Right? Now, tell me, आपको क्या पसंद है? Sin theta या cos theta? Okay, decide anything. चलो, dividing equation 1 by sin square theta. Okay, चलो, sin square theta upon sin square theta plus cos square theta upon sin square theta is equals to 1 upon sin square theta. Okay, चलो क्या होगा? Sin square theta upon sin square theta is 1. Nice one. Now we know that kids tan theta is what? So get sin theta upon cos theta. And what is cot theta?
टेन थीटा का रेसिप्रोकल। ओके, तो कॉट थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा, बराबर। चलो, तो ये कॉस थीटा अपन साइन स्क्वायर थीटा मतलब क्या हो गया वो, वेरी गुड, कॉट स्क्वायर थीटा इज इक्वल्स टू, नाउ व्हाट इज 1 अपॉन साइन थीटा, साइन का रेसिप्रोकल, दैट इज cosec square theta, cosec square theta also you can speak, right? Okay, now if this cot square theta will go on the right hand side, then what will I get, cosec square theta minus cot square theta is equal to 1, बराबर। okay, cosec square theta minus cot square theta equal to 1, this is my identity number 2, right? now मैंने इक्वेशन 1 को एक बार साइन स्क्वायर थीटा से डिवाइड किया था। ओके, चलो अभी मैं इक्वेशन 1 को फिर से, ओके, अगेन dividing equation 1 by, this time I am dividing by cos square theta। okay, चलो तो क्या होगा, sin square theta upon cos square theta plus cos square theta upon sin square theta, right? sorry cos square theta upon, my mistake, क्या करना पड़ेगा मुझे, divide by cos square theta, तो cos square theta divide by cos square theta is equal to 1 upon cos square theta, right? now tell me, what is sin square theta upon cos square theta, yes, very good, tan square theta plus cos square theta by cos square theta is 1, and what is 1 upon cos theta, come on, yes, it is sec theta, तो ये हो गया sec square theta। now tan square theta will go on the right hand side, so sec square theta minus tan square theta is equal to 1, this is third। okay, now kids, finally we have derived three identities। okay, see, identities means the way you are remembering a plus b square is equal to a square plus b square plus 2ab, or a square plus 2ab plus b square। okay, these are trigonometric identities। okay, once again, let's understand, sine square theta plus cos square theta is equal to 1, second identity, cosec square theta minus cot square theta is equal to 1, and third identity, sec square theta minus tan square theta is equal to also 1, right? now आप पूछोगे कि सर ये आइडेंटिटी का क्या काम है। ओके, तो सबसे पहली बात तो अगर आप चाहो तो ये चेक कर सकते हो। ओके, कैसे चेक करोगे, से फॉर एग्जांपल मैंने फर्स्ट आइडेंटिटी चेक करना चाहता हूं मैं। ओके, sin square theta left hand side is what, sin square theta plus cos square theta। okay, now you substitute any value of theta। okay, say for example आपको theta 0 लेने का मन कर रहा है। okay, तो tell me what is sin square 0 plus cos square 0 degree। now what is sin square 0, 0, cos square 0 is 1, 1 square is 1, so again it is 1 RHS, right? now suppose you are thinking, no, I want to try theta equals to 90 degree। okay, doesn't matter, sin square 90 degree plus cos square 90 degree। okay, now what is sin square 90, come on, sin square 90 is 1 and cos square 90 is 0, so ultimately my answer is 1 square plus 0, final answer is 1 again I got the RHS। okay, and even if you'll take theta equals to 45 degree, okay, theta equals to 45 degree, then what is sin 45, 1 by root 2, what is cos 45, 1 by root 2, and दोनों का स्क्वायर करोगे तो 1 by 2 plus 1 by 2, that means साढ़े plus साढ़े, half plus half, 1 again। okay, so if you substitute any value of theta, right, it will always give you 1, right? same thing you can verify
cosec square theta minus cot square theta. But remember, you cannot use the value in cosec square theta. Okay, you cannot use the value theta equals to 0, right? Because there you cannot theta, the value theta equals to 0, then what is the value of cosec theta? It is not possible, not in domain, which I told you, right? Okay, so you should always avoid those values, right? Otherwise you can take any value, 30 degree, 45 degree, 60 degree, you will get the answer. So now how to remember this identity? So normally students remembers like this: sin square theta plus cos square theta equals to 1. No, that is the correct way, right? That is definitely this identity is correct, but you should remember like this: sin square theta plus cos square theta, obviously 1. But if I'll ask you only sin square theta, then my answer is 1 minus cos square theta. And if someone asks what is 1 minus sin square theta, then answer is cos square theta. See, फर्स्ट आइडेंटिटी घुमा फिरा के मैं आपको चेक कर रहा हूँ. ओके, जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन के अंदर सिर्फ साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर आए तो ही 1 करना है. अगर 1 माइनस कॉस स्क्वायर आ गया तो हम साइन स्क्वायर कर देंगे. अगर 1 माइनस साइन स्क्वायर आ गया तो हम कॉस स्क्वायर कर देंगे. बराबर है. अब दूसरी आइडेंटिटी को देखो, cos x square theta minus cot square theta equals to 1. yes, तो मैं जब भी cos x square theta minus cot square theta आएगा तो मैं 1 रखूंगा. बराबर है. बट अगर कभी खाली cos x square theta आया तो then I can use 1 plus cot square theta. Okay, और अगर 1 plus cot square theta आया तो yes, then I can write cos x square theta instead of 1 plus cot square theta. Okay, same way, sec square theta minus tan square theta equal to 1. That is the third identity, right? In third identity, what is sec square theta? 1 plus tan square theta. If someone asks what is 1 plus tan square theta, then you can say sec square theta, right? So you can convert, you can use all the ways. Okay, just don't stick to only, okay, sin square plus cos square 1, sec square minus tan square 1, cos square minus cot square 1. सिर्फ इतना याद रखने से नहीं चलेगा. ओके, इसमें से कोई एक टर्म इस तरफ हो, बाकी की 2 टर्म उस तरफ हो, तो भी आपको उसको सारे अलग अलग कॉम्बिनेशन से वो भी आपको सारे याद रखने हैं. ठीक है, तो सम्स करने की मजा आएगी. चलो, अब हम दूसरे वीडियो में सम्स करते हैं कि ये सब सम पे हम कैसे अप्लाई करेंगे. ठीक है, चलो.